Así es la forma de estas personas ganarse la vida, miren. Disfrazándose de todas las... بس محترف والله. Las chinitas como se mueven frente a la salchicha que está ahí. No las acercamos ahí porque hay una música muy fuerte y eso así que nos va a dañar el video. Sorry, buddy. Querem dar a bolsa para abrir os braços, fazer alguma coisa? Não está querendo que você tenha um dano? Tá, não, não vou dar, só deve, né? Ah, mexe. Vamos lá, então.